Joc de traducció. Quin oratge fa avui? What is the weather like today? Tens alguna mascota? Do you have any pets? Normalment vaig a treballar en autobús. I usually go to work by bus. No podem anar a la platja. Està plovent. We can't go to the beach. It's raining. M'encanta cuinar quan tinc temps lliure. I love cooking in my free time. Estic estudiant anglès perquè és molt important. I am learning English because it's very important. On puc comprar pa? Where can I buy some bread? Ma mare té 2 gossos i un lloro. My mother has 2 dogs and a parrot. Em dones una botella d'aigua, per favor? Can I have a bottle of water, please? Vols sucre en el cafè? Do you want sugar in your coffee?